naki abanto bamitu boira naende tigang'ire ribaga eri bakwania boirire buya. Omogusii natebete ng'a toseka morai osinye ibaga. Toseka morai osinye ibaga, yaani inki omobayeno oyo ominete abanto bamitu kero oroche morai are ase agokora ebinto biaye teri buya moseke gose yaani omorame enchera ende na okorama teri buya orame morai oria oroo, sababu abanto baroo bakorigereria ng'a kai kwarama nyarebe gwakora gwaseka amamocho nyarebe, bono barora ng'a naye tokonyara bono gochia koba omorai. Bono kore ng'a naende oebangete ng'a naye ngochia koba omorai toseka morai osinye ibaga esababu neri abanto nabo bakorora ng'a aye noba omogambi bori, bono onye gotete gochia koba omogambi naye ogambere abanto toseka morai oria oroo onye komosekerera naye gokobekwa aye naye orache okenyare aye rende. Bono toseka morai oria oroo abanto ebagocha barora ng'a kai oyo takonyara oyo. Bono abarai baria baroo tiga basikwa baigwa amasikani korwa omogusii kare natebete ng'a omorai oria oroo abanto bachorire mwa amasikani aria abwenerete ekiagera ng'a naye mambia nabo ogocha koba omogambi. Toseka morai osinye ibaga. Abagusii abang'aini bare bwana bakaraga eri kare. Bono as the chairman of elders bono nabo ngonya kobenyoria ng'a koroche abarai abanto onye goanchokana bare abanto ngonya koboria bare mobachore. Bono toseka morai osinye ibaga abanto barache goteba naye orache okenyare aye rende onye kogosekerera abande konya kobaiya chindara emege tonya koiya abarai bande emege, toseka morai osinye ibaga. Mbuya mono abanto bamitu.